Para sa Antique News Updates, mga nagapanguna nga balita nga natipon kang PIO News Team. Probinsya kang Antique nagselebrar kang International Women's Day. Anay rebelde nga NPA nakabaton ayuda halin sa gobyerno probinsyal. Isda nga saligudgud nagdagsa sa banwa kang Anini-y. Halin sa PIO News Center, ang inyong tagbalita. Mayad nga adlaw, probinsya kang Antique. Para sa dugang nga detalye kang balita, probinsya kang Antique nagselebrar kang International Women's Day. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Fritz Albino. Probinsya kang Antique nagselebrar kang International Women's Day. Ang gobyerno probinsyal kang Antique, paagi sa Gender and Development Interagency Committee kag munisipalidad kang Tobias Fornier, naghiwat kang International Women's Day celebration sa Barangay Abaca Municipal Gymnasium. Ginpangunahan ni Governor Rhodora Dodod Cadiao kag Vice Governor Edgar Denosta, kaimaw kang mga representante kang nagakalain-lain nga national government agencies, ang nasambit nga selebrasyon nagalaum nga magtugro kang dungug sa tanan nga mga kababaihan. Sa nangin mensahe kang gobernadora, ana ginhambal nga dapat mag-iririmaw ang mga kababaihan nga iselebrar ang Women's Month kag ipakita sa bilog nga Antique kag Pilipinas nga hindi maasi-asi ang mga babayi sa probinsya kang Antique. Angut sa nasambit nga selebrasyon, ang Philippine Commission on Women naghiwat kang serbisyo para kay Juana tuig 2024. Dya may tinutuyo nga magtugro nga labing kinahanglanun nga serbisyo. May mga libre nga general services lakip ang legal consultation, medical check-ups kag dental check-ups. Dugang pa, may mga serbisyo pa halin sa mga national government agencies ang nagapalab-ot kang iban pa nga serbisyo parehas kang PhilHealth, SSS, PSA, NBI, DENR, TESDA scholarship, kag PCA assistance. Dugang pa nga ang gobyerno probinsyal kag iban pa nga organisasyon parehas kang PSWDO, PYDO Scholarship, Assessor's Office, Antique Development Foundation kag Dao Cooperative nagtingub puwersa para magtugro kang andang serbisyo sa pagsuporta sa nasambit nga selebrasyon. Para sa Antique News Update, Fritz Von Albino, UA Intern. Anay rebelde nga NPA nakabaton ayuda halin sa gobyerno probinsyal. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Rica Belmonte. Dati nga rebelde nakabaton ayuda halin sa gobyerno probinsyal kang Antique. Nagsungka si alias Gudo, 69 anyos, sa First Provincial Mobile Force Company ukon PMFC kang tinalikdan nga Marso 1, dya tungud sa rason kang anang edad. Tana ang nakabaton kang sangka sako nga bugas, gatas, multivitamins, mga binhi kang laswa kag inisyal nga 10,000 pesos halin sa gobyerno probinsyal. Personal nga nagpakigkita si Governor Cadiao kay Gudo sa anang opisina kag gintugro kana ang food pack kag bulig pinansyal. Dugang pa, naghambal man ang gobernadora kay Gudo kag sa anang 66 nga asawa nga tana magatugro kang separar nga bulig pinansyal para sa pagbukas kang anda nga negosyo. Ang mag-asawa ginpapili kang gobernadora para sa negosyo nga anda pagatukudon, parehas kang pagsagod kang baboy, pagbaligya kang bugas ukon paghimo kang tiyangge. Ang pinakaaktibo nga tuig ni Gudo amo ang 1990 kag 1991, kung sa diin tana kadya nagaserbi nga organizer kang recruiter kang New People's Army ukon NPA, kag sa anang pagsungka sa First PMFC, ana man ginsungka ang sangka rifle grenade. Kang nangin gobernadora si Governor Cadiao, naglab-ot dun sa 146 ka mga dati nga rebelde ang ginpili nga magsungka sa anang administrasyon kag indi tana nga mga Antiqueño. Anda ginpili nga sa Antique magsungka tungud sa tayuyon nga pagtugro kang ayuda. Dugang pa nga si Gudo ang makabaton man kang dungan nga ayuda halin sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ukon NTF-ELCAC, suno sa Antique Provincial Office Chief Police Colonel Leah Rose B. Peña. Para sa Antique News Update, ako si Rica Belmonte, PIO Antique. Nga saligudgud nagdagsa sa banwa kang Anini-y. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Yola Tonogan. Isda nga saligudgud nagdagsa sa banwa kang Anini-y. Miyerkules nga adlaw, Marso 6, 2024, ginaabro banta alas 8:30 sa gabii, isda nga saligudgud nagdagsa sa Barangay Iba, Anini-y, Antique. 150 tanan ka banyera ang nabuol nga isda. Naman-an man nga amo dya nga mga binulan ginatawag nga fishing season ukon pagbuol kang mga nanari-sari nga isda sa baybayon patas kang Aloy kag Tamban. Para sa Antique News Update, Yola Tonogan, UA Intern. Gani, saylo kita sa atun Tinaga Kinaray-a kag Trivia Antiqueño nga pagadar-un ko kag ni Fritz Albino. Ang atun Tinaga Kinaray-a sa kadya nga adlaw amo ang pangaluyag. Isara ka romantiko nga aksyon kang sangka lalaki sa babayi nga nagapabatyag kang anang kagustuhan. Dya nga aksyon nagapakita kang intensyon kang paghigugma ukon pakipagrelasyon. Halimbawa, gapangaluyag si Tawi kay Nene. Kamaan bala kamo nga ginakonsidera nga pinakalimpyo nga pagkaun ang sapal? Dya makita sa probinsya natun, ilabi run gid sa banwa kang Sibalom. Dya nga pagkaun ginapatihan kang mga kamal-aman nga makabulong kang mga balatian. Ang ana kadya sabor, maaslum nga medyo matam-is, kag daw may gamay nga sabor kang makarilingun nga irimnun. Ako dya si Fritz Von Albino para sa Trivia Antiqueño. Kag amo to ang mga balita nga natipon kang bilog nga PIO News Team. Ako dya si Manuela P. Samulde, PIO Antique.